Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv xav tuaj qhia nej hais tias, kuv txiav txim siab hais tias kuv yuav tuaj qhia sawv daws txog qhov muag koob. Kuv txhob txwm hais lus Hmoob vim rau qhov kuv xav qhia rau peb haiv neeg Hmoob na, pas yog Meskas ces lawv kuj muaj lawv qhov lawm ces lawv kuj paub lawm no puas yog? Ces tab sis cov es Hmoob no ces tej tug kuj paub, tej tug kuj tsis paub, tab sis kuv kuj tsis paub hais tias Hmoob ntawm lwm teb chaws lawv ho paub li cas no, tab sis yog tias kuv hais lus Hmoob no nyaj mus tau txog txhua txhua leej txhua tus. Li ntawd kuv thiaj li txiav txim siab los tham txog qhov muag koob. Kuv yuav tham txog tej lo lus ib yam li sharpness kuj txhais tau tias ntse ntse, tej lo lus uas peb txhais tsis tau ib yam li chromatic aberration, bokeh. Ces kuv yuav tham txog kuv cov qhov muag koob qub qub lawm hu ua Meike Cine Lens no na, cov ntawd yog Micro Four Thirds, thiab kuv yuav tham txog anamorphic lens. Ces kuv kuj zoo siab hais tias kuv yuav pib qhov no, es kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav txhawb nqa kuv. Ua tsaug.